Hier, on n'a pas réussi à plier la tôle en 12 mm, même en mettant les 50 tonnes de pression de la presse plieuse. À cet endroit-là, tu vois, avec un petit V de 50 mm en dessous, bah, ça a absolument pas fait grand-chose. Et aujourd'hui, j'ai un mec qui est venu plier des tôles à l'atelier et il m'a filé des V en 63 mm. On fait 13 mm de plus que mes V que j'avais. Je pense que c'est vraiment limite, mais j'ai envie d'essayer. Mais le problème, c'est que je peux pas régler mon outil avant cet endroit-là à peu près. Genre ma plage de réglage, elle se trouve ici. Parce que d'habitude, les outils sont beaucoup plus bas, ils s'arrêtent ici. Donc si j'essaie de descendre avec le réglage de descente, je pense que les 50 tonnes vont se mettre d'un coup et que la machine va descendre à fond et ça va pas marcher parce que mon mini de la descente est trop haut, donc ça va trop plier. Donc je pense que la seule chose que je vais faire, c'est jouer avec la pression. Et cette molette-là, c'est pour la pression. Donc je vais le défaire au max, je vais m'approcher sur la tôle et je vais venir rajouter de la pression. Et ça, c'est la descente, mais de toute façon, la descente, le réglage est beaucoup trop bas, donc je peux pas m'y fier. Donc on teste ça, et si ça marche pas, il faudra que je fabrique un gros V de 100 mm, je sais pas, pour pouvoir faire le pliage. Ça va être chiant si je peux faire ça. Donc là, je viens de passer la tôle avec la plieuse, sauf que tu vois, je suis à 0 bar, 0 tonne, il n'y a rien du tout. Et là, je vais venir augmenter ça, tu vas entendre le bruit, et on va voir si ça arrive à plier quelque chose. Là, tu vois, on a déjà 8 tonnes. 10 tonnes, il se passe rien. Là, je suis à 20 tonnes. 30, 40, non ça va rien faire du tout. 50 tonnes comme la dernière fois. Bon ça a un peu plus plié, mais c'est pas assez du tout. Donc il va falloir que je bricole un outil avec en dessous un gros V large et costaud. Parce que du coup il faut qu'il prenne un gros tonnage. Nous il nous faut un angle à 150 degrés et bon ça va plier plus mais on n'y est absolument pas. Bon on teste autre chose dans la prochaine. Allez tchuss.